Чай? А кај се цел на мандата до Бернатија, кај ги викирава Мефалирски и Султанирски, Бут, а уедно са е фамилијаки. Шунгюн ке ребут марге тут, ме дам лен са, ако ще ма мен. Кади лингю во капа и роба, то нам уке на ту, а вија. Душа ја мангава ту, Капенав тута на сида во манду. Джани асани манги ковај ба. Те на дикле джана ва камера.